سلام تخطاتلتنا الشانل كما يتخونون صبوكت كوننا يوترو تمنيت نايو لومون كم وترو أقدس زيناتات حزنا لكم متينا لنا كسام موداتا مسانا خصون هدما بخبرنا عدمكم نايلو مارستي استفلا لي أرساس تنكفيو مجمر ياغن بتي كونتاتا بيوكرين زلو كنجمر أنا بحكي زقرم كونتاتا بتي كم زلو كنرينا. What's going on? Let's start here. It is a critical week for Ukraine and its leader Volodymyr Zelensky. A meeting is happening in Riyadh between officials from the US and Ukraine, and this meeting could decide Ukraine's fate. Meanwhile, on the battlefield, Ukrainian forces are under pressure. They're facing a barrage of attacks from Russia. Moscow is making gains. Over the weekend, it pulled off a massive attack. Take a look at this. So, كم دريزلنا أتي كنتات أب سعودية عربية أب رياض زجبر زلو دبلوماسيا وركب وكلتنا أمريكا ناي راشان كمون مسنا يوكرين زجبر زلو ركبات أتقداي أب طاولة نيغوسيشن ساب زقصلو زلو راشا جن بزسف حملك أو تهدرا وسقمتي قبل على يوكرين توسط كم زلان درجة حيال زخونة متكعتي نحيال كتمات هدراي ديكون ولا نتوت هدراوي قد ما جنبارون بزسف حملك كدب دوبان كتهرمون كم زغنيتن قولوا دما يوكرين سليا حبريتا يكون حد شات وار نخيات وامريكا اكيداتا خمزلان لذي يوكرين بخلت توقن تحرم كمزلا يزن قرزلو معناته يوكرين نفسنا كلاخل ملو بملو بامريكا سسقعي فلاي تناي سليا حبريتا دي كايم نفسهم كلاخل يكون اد معي وقن ها كايدو يكلون يوم قبل عليو ناي ساتلايت اقام مناقات يوم اللي يمزول زلو تي انترنت رخبو زلو كاب ستارلينك ناي لماسك نفسه زخاله زربان باسن فتيرلو انتاي مالتيو نارانا كيدينا دهان ابزي حبينا زلنا برتع زخونه كوينات بميسايلات جيروم زقط حوار شاي موتي اميرم ابز خمس اصل زي كل كم حسم يوم زهر مو بفلا بتكور ستريجن زبال كبيت كوينات كايت كم This happened in Kursk. Russia targeted the Ukrainian forces there. According to Moscow, those are Ukrainian soldiers fleeing from Kursk. As you would know, Kursk is a region in Russia. It was attacked by Ukraine last year. Ukrainian forces took control of large parts of Kursk. They hope to use it as leverage, as a potential bargaining chip against Russia. The idea was to trade Kursk in exchange of Ukrainian territories in the east. Remember, Russia controls 20% of Ukrainian territory. Compared to that, Kursk is quite small. But it is Russian land. So, تي كورسك زبحال نشتي بوتايو اب سميناو مبراغناي راشا ويونا يوكرين زركب بوتاينا بوشت راشا تيوم زحزو ويو ورشم منتنا إسرائيل سنة 4 ستوز تفلو يسقم تتباهلو بمعربا ميديا عبي قوسقواسن بقى كوميا لنجغنا تباهلو استزمرو لي نيرو انتخوني اتام زفلتونا تكونتات كاب مسرتو عبجيغان حدغنيا جيغا مخانون نغيرو ميرم and the result is now እዚ ቦታ እዚ ሰራዊትና ዩክሬን ግዳይ እናኾነሉ ዝኸደሉ ዘሎ ግዜ ተበፂሑ ዘሎ እዚ ከዓ ዩክሬን በቲ ዘለዎ ዓቕሚ ሰብን ኣፅዋርን ካልእ ፍልይ ዝበለ ግንባር ኣትያ ኣብኡ ምሉእ ብምሉእ ንነዊሕ ክትቅፅል ከቢድ ክኸውን ይበሃል ነይሩ እዩ ትሪእዎ ዘለኹም ትቐይሕ ብምሉእ እቲ ግንባራት ናይ ራሽያ ተቆፃፂረቱ ዝበሃል ዘሎ ኩሉ ኮንታክት ላይን እዩ ዝበሃል ኣብኡሲ ብኩሉ መንገዲ ኩናት ክህሉ ዝኽእል እዩ ኣብ ልዕሊኡ እዚ ኩሉ ግንባር ከለካ ድማ بنيو كالك بارك كفت كلها it's very difficult ስለዚህ ንሪኦ ዘለና ኩሉ ነቲ ነገራት ሳዕ ክንደይ ከካብድ ከም ዝኽእል ንምግንዛብ ዝኣክል ጥራዩ ባት ዩክሬን ኣብዚ እዋን እዚ ሓደ ካብቲ ዝበድሐ መድረኽ ናይ ትጉናት በፂሓ ከም ዘላ እዩ ዝነገር But it is Russian land and it did give Ukraine some leverage. Now Ukraine is losing that leverage. Reports say Russia has launched an operation. It wants to take back Kursk. It has already regained control of some villages. And now the goal is to encircle Ukrainian troops. There are thousands of them there, Ukrainian troops. Russia's attack could force them to flee or worse, to surrender. And while the Russians are on the offensive, Ukraine's forces are exhausted and depleted. The US has withdrawn military aid. So as things stand, Ukraine is weak and Russia is trying to seize the moment. ሕጂ ኣብ ታዕብደ ኩናት እቲ ኣብ መንጎ ራሽያን ዩክሬንን ኣብ መንጎ ዩክሬንን ኣሜሪካን ተፈጢሩ ዘሎ ጋብ ባይ ዘ ወይ ወከልቲ ናይ ዩክሬንን ናይ ኣሜሪካን ኣበይ ክራኸቡ እዮም ኣብ ስዑድያ ክራኸቡ እዮም ንሳቶም እውን ስለዚ እቲ ንሪኦ ዘለና መድረኽ ተበፂሑ ዘሎ ኩነታት ወይ እውን እቲ ፍልልይ ኣመና ከቢድ ክኸውን ከም ዝኽእል እዩ ዝንገር ዘሎ ንኣብነት ክልተ ኣብነት ክበኩም እየ ነዚኣ ጥራይ ንሪኣ ዘለና መብርሂ the Trump administration and
Okay, let's see بزي نتي كوينات كبيرة خمزة زر إبزي اسمه. It's the latest in the war of words involving the Trump administration and European officials over Ukraine. On Sunday, Elon Musk responded to a comment on X and said his Starlink system was the backbone of the Ukrainian army, adding the entire front line would collapse if he turned it off. It prompted Poland's foreign minister to weigh in. Radoslaw Sikorski told the أبزنتاين سمع لنا هذا زرباء متينيرو تزرباء دما بمن استبقسيو أبزيا بتويت كابت إكس وهما متينيرو ديركتلي كم تريو زلهم ناي بولاند منستر قدات وصائي انتايلو تزاريب نيرو Starlink for Ukraine are paid by the Polish digitization ministry at the cost of about 50 million per year. هجي أمونكم أنت تقاط مايو prompted Poland's foreign سما إلى ماسك انتايلو صحيف نيرو. I literally challenged Putin to one-on-one physical combat over Ukraine, and my Starlink system is the backbone of the Ukrainian army. Their entire front line would collapse if I turned it off. So what I am sickened by is years of slaughter in a stalemate that the Ukrainians inevitably lose. Anyone who really cares, really thinks, and really understands what the meat grinder wants the meat grinder to stop. So እንታይ ዝብል ዘሎ እዚ ኩናት ዝተተወክብል ኣሎ ኣነ እዚ ኩናት ክጅምር ከሎ ብመሰረቱ ቅድሚ ሕጂ እንታይ ኢለ ነይረ ኢሉ ንቭላድሚር ፑቲን ኣክንዲ ኩናት ትገብር ሓደ ብሓደ ግጥም ክንራኸብ ንኽእል ኢና ኢለ ዓዲመ ነይረ ከምኡ ድማ ንዩክሬን ኣብቲ ዋንቲ ስታርሊንክ ብምሃብ ነቲ ናይ ኩናት ናይ ዩክሬን ዓብዪ ኣስተዋፅኦ ዝገበረ ሲስተም እውን ሂበ ነይረ ስለዚ እቲ their entire front line تقدم جنبار ناتهم ملو بملو أبو يزمر قص نيرو السنة تجبر نيرو تكوينات كلام متودع السنة تعالي نيرو تزغل نيرانه تكوينات كلام متودع نيرو سلازي عسرت جزية صغير كازي ني زي كون مزراب ترجم يبلون قبل عليه ما أنا نعايز حزنا نزلون حماق تسمع نزلون سراويت بغلتي وجنز موت زلو مخامود هذا يوكرين مسعر زي ترفع سراويتات خسر زلازي يحزنني لذي زقون يكون بزعبا يوكرين زحسب زقدس نتكونتات كازردع إذا كوينات زي قتال سبب بر زقون وصي زمس أيكون زلازي كابو نسوت طو نخبلين ندف زلنا بمبال صحيف نيرو مالتيو زو اتزربا كابزي زبقس بزعباتي ستارلينك سي بنات اماسيب كايو if he turned it off. It prompted Poland's foreign minister to weigh in. Radoslaw Sikorski told the tech billionaire Starlinks for Ukraine are paid for by the Polish digitization ministry at the cost of $50 million a year. He added Warsaw would be forced to look for other suppliers if SpaceX proved an unreliable partner. Musk ሕጂ እንታይ ዝብል ዘረባ መፅዩ ኣብዚ እቲ ናይ ፖላንድ ሚኒስትር ዲያት ወፃኢ ሓደ ካብቶም ብፍላይ ፍሉይ ናይ ኩናት ፍቅሪ ዘለዎ እዩ እቲ ኩናት ንክቕፅል ዝደሊ ፖለቲከኛ እዩ ሕጂ እንታይ ዝብል ዘሎ ንኢሎን ማስክ ብናፃ ዝሃብካዮ ከም ዝሃብካዮ ጌርካ ሽግራት ክትፈጥር ኣይትፈትን እንታይ ዝብሎ ዘሎ ነዚ ስታርሊንክ ዝበሃል ዘሎ ናይ ዩክሬን ፖላንድ እያ ከፊላቶ ዘላ እቲ ኣብ ዩክሬን ዝግበር ዘሎ 50 ሚሊዮን ዶላር ንዓመት ድማ ንኸፍለሉና ስለዚ the ethics of threatening the victim of aggression apart if SpaceX proves to be unreliable provider we will be forced to look for another supplier ስለዚ ንሓደ ብወራር ተዓሚፁ ዘሎ ከተፈራርህ ምፍታን እቲ ሞራላዊ ጉድለት እውን ስለ ዝረአየና እንድሕሪ SpaceX ዘየተኣማምን ኣገልግሎት ዝህብ ኮይኑ ትሰሚዕና ካልእ ምርጫታት ንኸነናዲ ክንግደድ ኢና ብምባል حاوسن إلى ماسك كفراره يفتين مالتي إلى ماسك دما بزوم بوليتيكانياتات فتم زفراره سبا يكون be quiet small man oh my god you pay a tiny fraction of the cost and there is no substitute for Starlink ስለዚህ أفكا حازاتان اشتي سب أيلو والله نمنيستر بديتو زيني بولندي إلى ماسك بتعمي aggressive يكزارب كله نزوم بوليتيكانياتات بفلان أوروبا بدعمي يزنت لهم زلو it's going to be very very difficult أبز مدرخ زي أوروباويان بس أمريكان خسرحو طيب لا be quiet small man أفكاز نشتي سباي نشتي كفالنا يتواجع هتخفل ده لغايل وكالا يدما نستارلينك متكات هزغون سيستم ونيلا سويل كازربان عفرفرنا يتبزه إلى ماسك ترايقنا يكونون كميل وزلو كتقرمي tiny fraction of the cost.
The U.S. Secretary of State also chimed in. Marco Rubio accused his Polish counterpart of making things up and denied that anyone made threats about cutting Ukraine off from Starlink. He demanded gratitude and reminded Poland that without Starlink, Kyiv would have lost the war and Russian forces would be at... So, ኣብዚ ንሪኦ ዘለና ኢሎን ማስክ ጥራይ ኮነ መሊሱ ዘሎ ማርኮ ሩቢዮ ሚኒስትር ጉዳያት ወፃኢ ናይ ኣሜሪካ ድማ ኣብቲ ኮንቨርሴሽን ተመሊሱ just making things up. No one has made any threats about cutting Ukraine off the Starlink. ስለዚ ዝኾነ ይኹን ሶፍትዌር ክበትካለን ወይ እውን ከቋርፁ ዝበለ ሰብ የለን ዘይከውን ነገራት መላሊኩም ኣይትዛረቡ and say thank you ከምኡ ድማ የቐኒየልና ምባል ካገዳሲ እዩ because without Starlink Ukraine would have lost this war long ago and Russians would be on a border with Poland right now. ስለዚ እቲ ምትሕርራቕን ምትፍናንን ኣብ መንጎ መራሕቲ ናይ ኤውሮፓን መራሕቲ ናይ ኣሜሪካን ተበፂሑ ዘሎ ካልእ ደረጃ እዩ ፖላንድ ማለትካ ካብ ኤውሮፓ እቲ ዝቐረበ ናብ ኣሜሪካ ኣብዚ እዋን እዚ ዳርጋ ክትብል ትኽእል ኢኻ ምክንያቱ ዓብ ናይ ወታደራዊ ዓቕሚ ኣለዎ ዝበሃል ኣብ ኤውሮፓ እንተሎ ፖላንድ እዩ ምስ ኣሜሪካ ድማ ፅቡቅ ዝምድና ዘለዎ እዮም ልዕሊቶም ካልኦት ምዕራባውያን ኤውሮጳዊ ዝበሃል ኣብቲ ወታደራዊ ዓይኒ ስለዚ ኣብ መንጎ እዚኦም ሓይልታት ዘጋጥም ዘሎ ምፍልላይ ብመሰረቱ ፖሊሲ ናይ ኣሜሪካን ኤውሮፓን ክሳዕ ክንደይ ተተናኺፉ ከም ዘሎ ኢና ንርኢ ዘለና እዚ ዘረባ ኣብ ካልእ ክወዘልኩም እየ ሕጂ እቲ ምፍርራህ ኣብ ካልእ ደረጃ ይከይድ ዘሎ the war and Russian forces would be at Poland's border. The Polish Prime Minister is now cautioning against arrogance. In a message on X, Donald Tusk called for respect among partners and allies. The American public... So, ኣብዚ ሕጂ እቲ ዘረባ እቲ ኩነታት ረእይዎ እዚ ከዓ ዶናልድ ታስክ ከዓ እቲ ፕራይም ሚኒስተር መራሒ ናይ ፖላንድ ዘሎ እዩ True leadership means respect for partners and allies, even for the smaller and weaker ones. Never arrogance. Dear friends, think about it. Again, سمعوا بزغا حكينا مرحلات مالت نقولوا مع زاغا ومشاركتها عبد نيشتين مخبار مالتيو نعكتا يدلنيو حبي يقول نيشتي نعكتا يدلني نقولوا ريسبكت مهابيو تعبيد دماء صبغا يكونني بلا مالو. Dear friends, think about it. لذي نريو زلنا كنتات نارسنة نتبلاشوا يخيط كم زلنا نرزلنا and this is going to have an effect. Allies. The American public is beginning to realize that the activities of companies such as Starlink in Ukraine is not only charitable, but also helps Ukraine, if only by the fact that it pays for Starlink's subscription. Last year, Ukraine said it had around 42,000 Starlink terminals. During the war, So, እዚ ስታርሊንክ ዝበሃል ዘሎ ድማ ከምዚ ህዝቢ ኣሜሪካ ክርድኦ ዘሎ ብናፃ ወሲድና ንጥቀመሉ ዘለና ይመስሎም ከይሉ ዝተኸፈለሉ ሰርቪስ እዩ ገንዘብ ይኽፈለሉ ኣሎ ብምባል ድማ ይምልሱ ኣለዉ ስለዚ ኣብ መንጎ ኤውሮጳን ኣሜሪካን ተፈጢሩ ዘሎ ጋብ ብቐሊሉ ክትካእ ወይ እውን ክፅገን ዝኽእል ዘይኮነ እቲ ፀገም ኣብ መንጎኦም ዘሎ እናበኣሰ እዩ ዝኸይድ ዘሎ ሕጂ ዝውስኸልኩም ተሪኢኹም ድማ ክትግረሙ ኢኹም እዚኣ ስምዕዋ ሕጂ ኣብዚኣ ስምዑ Germany's planned acquisition of 35 American F-35 fighter jets has come under scrutiny, following concerns that the U.S. under President Donald Trump could disable the aircraft remotely. The fears have increased as Washington is moving closer to Moscow and has, in a way, alienated Europe as it presses Ukraine to sign a minerals deal. More about on the story in our next report. ሕጂ እንታይ ንሰማዕ ኣለና ኣብዚ ጀርመን F-35 ዝበሃላ ተን ሌይተስት ዘለዋ ኮምፒተር ነፈርቲ ኩናት ናይ ኣሜሪካ ክትገዝእ ቢልዮናት ገንዘብ ኢንቨስት ክትገብር ተሰማሚዓ ኣላ ተን ነፈርቲ ድማ ይስራሕ ኣለዋ ዝተወዳኣ ክመፃ እዩ ማለት እዩ እንተኾነ ኣብ ዩክሬን ሓደ ነገር ሪኦም ኣለዉ እተን F-16 ዝበሃላ ነፈርቲ ከይተበገሳ ከለዋ ሎክ ክገብርዎን ክኢሎም ምክንያቱ ናይ ኣፅዋር ምጥቃም እገዳ ገይሮምሎም ስለ ዘለዉ ንዩክሬን እተን ነፈርቲ እውን ከምዘይጥቀሙለን ክገብርዎን ከም ዝኽእሉ ይንገር ኣሎ እዚ ድማ ነቶም ናይ ኣሜሪካ ነፈርቲ ገዚኦም ዘለዉ ኣብ ስጋኣትን ሻቅሎትን ፍርህን ፈጢሩሎም ኣሎ ምክንያቱ እንድሕሪ እቲ ኣፅዋር ካብ ኣሜሪካ ቢልዮንስ ገንዘብ ከፊልካ ትገዝኦ ትኮይንለካ ምስ ኣሜሪካ ተተገራጂኻ ክትጥቀመሉ ከምዘይትኽእል ክገብርዎ ከም ዝኽእሉ እዩ ስለዚ ወይ ሙሉእ ብሙሉእ ቁፅፅር ክወሃበና ኣሎ ወይ እውን እቲ ኣፅዋርቲ ንምግዛእ ትርጉም የብሉን ኣብ ዝብል መደምደምታ ወይ እውን ዘረባ ተበፂሑ ኣሎ እዚ ኸ እንታይ ዘርኢ ዘሎ again another level ናይቲ ኮንፊደንስ ኣብ መንጎ ክልቲኦም ኣብ መንጎ መራሕቲ ናይ ኤውሮጳን መራሕቲ ናይ ኣሜሪካን ዘሎ ከመይ ይፈርስ ከም ዘሎ ኢና ንርኢ ዘለና ኣብ መንጎ ክልቲኦም ሓይልታት ዘሎ ምትእምማን ኣብ መንጎኦም ዘሎ ሓበራዊ ናይ ስራሕ ሽርክነት ኣብ ሪል ታይም ክወድቕ ወይ ከዓ ክእለ ንርኢ ኣለና እዚ ከዓ ንዓለምና እንታይ ኢለኩም ኣነ ብዙሕ ግዜ ኢለ እዚ ዝበለፀ ህያብ ኢና ዓለምና እዚኦም ሓይልታት እዚኣቶም ካብ ንሓትሕዶም ክፈላለዩ ተጀሚሮም
ዓለምና ዝበለጸ እዩ ስለምንታይ ናይ ክልቲኦም ሓበራዊ አካይዳ ከም በዓል ኤርትራ ዝኣመሰል ሃገራት ዓብ ዋጋ የኽፊልዎን ብዘይ ገበሮኦም ብዘይ ወዓልዎን ገበን ስለዚ እዚኦም ወገናትያቶም ነናቶም መንገዲ ክገብሩ ተጀሚሮም ኣብ ውግእ ከኣትዉ ኣብ ባእሲ ከኣትዉ ኣገዳሲ ኣይኮነን ግን ኤሮጳ በዚ ዘጋጥሞም ዘሎ ኩነታት ሙሉእ ብሙሉእ ኣውቶኖሚ ናቶም ወይ እውን ነፍሶም ክኢሎም ናይ ነፍሶም ፖሊስን ስትራቴጂን ክገብሩ ተጀሚሮም መሳኪኖም ኤሮጳ ጥዑያቶም ይብለኩም ኣለዎም ሕሙማት እዮም ግን ደድሕሪ ኣሜሪካ ክኸዱ ከለዉ ግን ዝገደዱ እዮም ኣሜሪካ ሓደገኛ ሃገር እዩ ደድሕሪ ከይዶም ንሱ ዝበልዎ ከጣቅዑ ከለዉ ሓደጋ እዮም ስለዚ እዚኦም ድሕሪ ተፈላለዮም ንዓለምና ሰላም ከም ዝኽእል ጉዳይ ኮይኑ ይስማዓኒ Imagine a scenario where Europe's skies are patrolled by advanced fighter jets, sleek, powerful, and ready to defend the continent's sovereignty. Yet, with a single command from Pentagon, these very aircraft could be rendered inoperative, grounded not by enemy action, but by the decisions of an ally. This unsettling possibility stems from Europe's heavy reliance on American-made military hardware, particularly the F-35 and F-16 fighter jets. Recent discussions have raised concerns about the existence of a እንታይ እዮም ዝብሉ ዘለዉ እዚ ነፈርቲ ትሪእዎ ዘለኹም F-16 ከምኡ ድማ F-35 ዝበሃላ ካብ ኣሜሪካ እዮም ኤሮጳ ኩሎም ዴንማርክ ኣለዎም ካልኦት ሃገራት እውን ኣለዎም ኣብ ኤሮጳ እዘን ነፈርቲ እዚኣተን ኣብ ኩናት ከድመዓልካ ዝኽእላ ወይ እውን ኤሮጳ ነፍሳ ንኽትከላኸል ፓወር ፕሮጀክት ንኽትገብር እዩ ኣንጻር ራሽያ ወይ ገለመለ ተኮይኑ ጥራይ እምበር ኣንጻር ኣሜሪካ ክትጥቀመለን ከም ዘይትኽእል ምፍላጥ የደሊ ምክንያቱ ኣብ ፔንታጎን ኮይኖም ኣሜሪካ ከም ዘይትንስኣ ክገብርዎን ስለ ዝኽእሉ ስለዚ ነፈርቲ ኩናት ገዚአ ኢልካ ትምክሓሉ ኩነታት እውን ክህሉ የብሉን ምክንያቱ እቲ ገዚኻ ዘለካ ፅዋር ኣመና ክቡር ነፈርቲ እዚ ማራ ክቡራት እየን ስለዚ ናትካ ከፊትካ ብናትካ እንተዘይኮይንካ ኣብ መወዳታ ወታደራዊ ዓቕሚ ኣለኒ ኢልካ እውን ክትጀሃረሉ ትኽእል ነገር ኣይኮነን ምክንያቱ ነቲ ዘለካ ወታደራዊ ዓቕሚ ክንቀሳቐስ ከም ዘይክእል ገይሮም ክዓፅዎ ስለ ዝኽእሉ ኤሮጳ ድማ ሓደ ዓብይ ፀገም ኣጋጢሞም ኣሎ ምክንያቱ እዚ ኩነታት እዚ በዚ እንድሕር ቀፂሉ ትርጉም ክህልዎ ስለ ዘይክእል ንዓታቶም ኣብዚያ እስከነስማ limit the operational capabilities of these aircraft. While the US government and defense contractors have not publicly confirmed such a feature, the mere prospect has significant implications for European nations. Last week, US President Donald Trump froze military aid to Ukraine and paused intelligence sharing to put pressure on Volodymyr Zelensky to convene peace talks with Russia and to sign a minerals deal with Washington. US-supplied F-16s have now stopped working in Ukraine. እዚ ፅንፅዋይ እዚ ዛንታ እዚ ካበይ እዚ ዘረባ እዚ ካበይ ተበጊሱ ንዝብል ድማ ካብ ዜሮ ተበጊሶም ኣይኮኑን ከምዚ ዓይነት ዘረባ ንክዛረቡ መሪፆም ኣብ ዩክሬን ድሕሪ እቲ ዲል ምግባር ምስ ኣበየት ዩክሬን ነቲ ነፈርቲ F-16 ቤልጅየም ሂባታ ነይራ ቤልጅየምን ካልኦት ሃገራትን ሂቦማ ዝነበሩ F-16 ከምደይ ስራሕ ይገብርዎን ከም ዘለዉ እዩ ዝንገር ስለዚ ብርሑቕ ክቋዓፅርዎን ከም ዝኽእሉ እተን ነፈርቲ እንተደልዮም ድማ ከም ዘይንቀሳቐሳውን ክገብርዎን ይኽእሉ እዮም ስለዚ እዚ ነገር ንሪኦ ዘለና ኣሜሪካ ዘተኣማምን ፓርትነር ከም ዘይኮነ ኣብ ዓለም ፕሩቭ ይኸውን ኣሎ እዚ ከዓ እንታይ እዩ ነተን ካልኦት ሃገራት ንበዓል ቻይና ከምኡ ድማ ኣፅዋር ናይ ራሽያ ምግዛእ ምስ ግዜ ዝበለፀ ክኸውን ምዃኑ ኢና ንፈልጥ ዘለና ምክንያቱ ኣሜሪካ ሓደገኛ ሃገር እቶም ካልኦት እውን ከምኡ ክገብሩ ኣይክእሉን እዮም ማለት ኣይኮነን ሓደ ሰብ ነፋሪት ባዕሉ ዘፍረዮ ተመሊሱ ንዕቡ ክሃርሞ ደስ ዝብሎ ይመስለንን እቲ እንኮ ከምኡ ዘይገበረ መን ሕብረት ሶቪየት ዩክሬን ብናይ ሕብረት ሶቪየት ዝነበረ ነፈርቲ ገይሩ ዝዋግኦም ዘሎ ራሽያ ሕጂ እኳ ኩለን ተወዲየን ይኮና እምበር በተን ኣብ ግዜ ሕብረት ሶቪየት ዝነበሮም ነፈርቲ ሚግ ጀት ተጠቂሞም እዮም ዝዋጉ ነይሮም ስለዚ እቲ ምትእምማን ክሳብ ክንዲ ምንታይ ጎዲሉ ከም ዘሎ ክሳብ ክንዲ ምንታይ ታሕቲ ወሪዱ ከም ዘሎ እዩ ዝንገር ዘሎ በዚ መንገዲ ክቕፅል ከሎ እቲ ፀገም ድማ ኣብ መንጎኦም ዘሎ ኩነታት መመሊሱ እናተበላሸወ እቲ ጋፍ ናቶም እቲ ምትፍናን ናቶም እናረሰነ እዩ ዝኸይ ዘሎ ኣብ ኩሉ ደረጃ ድማ ኢና ንሪኦ ዘለና እዚ ስለዚ ኣብ መወዳእታ ብከምዚ ቀፂሎም ናበይ ክበፅሑ ይኽእሉ ንዝብል ኣብዚ ክንርኢ ኢና መጀ ሕጂ ሓንቲ ካብታ ሓንቲ ዝገበርኳ ኣርስቲ ክምለስ ኣብዚ Story in Gravitas tonight is about the Russia-Ukraine war. Less than 24 hours before Ukrainian officials sit across American officials in Saudi Arabia to secure a ceasefire and a framework for a peace agreement in the 3-year-long war with Russia that has claimed more than 43,000 of its soldiers. Well, it looks like Kiev's traces of playing any territorial card as a bargaining chip have majorly been reduced.
Russian military is tightening its grip on Ukraine, executing a series of rapid advances. In the Kursk region, Russian troops have encircled thousands of Ukrainian forces and كم نريو زلنا تي كونتات بزعبا بوليتيكاو ديسكشن سب سعود عرب بزقبرالو زلو وتهدراو منقصاصات ناي راشا جن بزقلطف منقد خيدو ني راشا اب حدغنيا ني يوكرين اب حدغنيا كونتات ابصحوا كم زلون بوتين دمام he's a smart man نمس دونالد ترامب كزرارب مخاني يزنقر زلو جن at the same time دما لك قولو دما سروحو يدسرح زلو مغنياتو اب كم بعل دونالد ترامب امين كاملو بمولو صراحه كاتو ابيل كاتو صبيم سبات هيكون كان اتي ابت اولاد زغبر زول سمع كسل تخينو راشا ابايتا صبللتنت ناتا مليسو كحيل كخلالو ليفرج كلوالو ليفرج تلكا تراي نيغوسيشنز زبلت عدل زلكا نزدما دونالد ترامب تردي ولا زخون يكون كارد خمسه بلون فلتيهم لازم تدليتات راشا اماليكا تكونتات كتدولو تخيل من قديو جن بخبر زلو من قدي ما خون يزد لا زلو سلازي دونالد ترامب انا تكونتاتنا نيغوسيشنز كقبر لافز فتنزل بوتينجن حراي نيغوسيشنز ويلكم ابزخونه بوتا خنراخ مخلنا نابلغن ابتعدو كينات سروحو يسرح كم reclaimed 3 settlements. That's in Ukraine's Sumy region. Russia has recaptured Novinik, which is a small settlement across the border, along with the village of Lebedevka. While in Ukraine's eastern Donetsk region, Russian forces have captured the village of Kostyantynopol. Well, Moscow's latest offensive combines aerial assault with intensified ground operations. Over the past week, drone and missile strikes have created chaos on Ukrainian cities. According to Ukraine's President Volodymyr Zelensky, around 1,200 guided aerial bombs, nearly 870 attack drones, and more than 80 missiles of different types had been used by Russia against Ukraine. That's just in the last week. ስለዚህ እቲ ፅዑቕ መጥቃዕትን ወተሃደራዊ ሓይልን ናይ ራሻ ኣብ ልዕሊ ዩክሬን ይዝንቢ ከም ዘሎን ዩክሬን ድማ ኣብ ብዙሕ ቦታታት ንክትገድፍ ትግደድ ከም ዘላ እዚ ከማን ክሳብ ሕጂ ከምዚ ኢሎም ምህላዎም ዩክሬን ዓበ ክብሪ ክወሃቦም ዝግባእ ሰራዊት ናይ ዩክሬን ናይ ብሓቂ ሓያል ተዋጋኢ እዩ ኤውሮፓ ካብ ሰራዊት ናይ ዩክሬን ክመሃሩ ዘለዎም ካብ ኣሜሪካ የድልዮም ገለ የድልዮም ንሰራዊት ናይ ዩክሬን ኣሰልጠንቲ ገይሮም ነፍሲ ወከፍ ሃገር ካብኣቶም ክመሃሩ ዘለዎ ናይ ብሓቂ ሓያል ተዋጋኢ እዩ ኦፍኮርስ ራሻ ቁፅሪ ሓደ የብሃሎም ምክንያቱ ምስ ዩክሬን ጥራይ ተዋጊ ይኮነን ተጠው ኢሉ ዘሎ ምስ 50 ዝኾነ ሃገራት ብሙሉእ ዕጥቅን ስንቅን ንዩክሬን እዕጢቐን ኣጆኻ እናበላ ብሳተላይትን ብገለን ሂበን ንሰለስተ ዓመት ተዋጊኦም እዮም ስለዚ ኣብዚ ኩናት እዚ ራሻ ይዕውት ሓደ ሃገር ምስ ንእሽተይ ሃገር ይዋጋእ ኣላ ሓሶት ራሻ ምስ 50 ሃገራት እዩ ዝዋጋእ ነይሩ قدموا له 5 هاجرات ስለዚ እቲ ጠማዚዞም ዩክሬን እኮ ንእሽተይ ሃገር እዩ ዓበ ሃገር ይገለገለ ዝብልኻ ኖ ዩክሬን መጋበርያ ነይሩ ፕሮክሲ ዎር እዩ ወይ ሚኒስትር ጉዳያት ወፃኢ ናይ ኣሜሪካ ድሕሪ ክንደይ እዚ ኩናት እዚ ፕሮክሲ ዎር ምዃኑ እውን ተኣሚኑ ቀደም ኣብ ዘበነ ጆ ባይደን ፕሮክሲ ዎር እዚ ኩናት እዚ ቢዳ ኣዙር ዝግበር ዘሎ ኩናት እንድሕሪ ኢልካ ገበኒ ነይሩ ዳርጋ ከምኡ ዝበሉ ኤክስፐርትስ ካንስልድ ይኾኑ ነይሮም እዚ ናይ ኩናት ናይ ልኡላውነትን ይገለመለን ኢሎም እዮም ክሸጥዎ ፍትን ነይሮም እቲ ሓቀኛ ምስሉናቱ ድማ እንዳ ዶናልድ ትራምፕ ምስ መፁ እዚ ኩናት እዚ ኣሜሪካ ብመንገዲ ዩክሬን ጌራ ዝፈፀመቶ ኔቶ ብመንገዲ ዩክሬን ገይሮም ዝፈፅሞ ፕሮክሲ ዎር እምበር ኩናት እውን ኣይኮነን ክብሉ ጀሚሮም ኣለዉ ስለዚ ኣገይን ሓቂ ካብ መዓልቲ ናብ መዓልቲ ይወፅእ ኣሎ እቲ ኩነታት ድማ ንኩሉ እቲ ህዝቢ ተዓሚቱ ዝኸይድ ዝነበረ እውን ንቕሓት ዝሃበ ኩነታት እዩ To give you an estimate, that is over 2,000 missiles, drones and bombs fired in just 7 days. But it's not just the aerial strikes that is gaining momentum and attention. An extraordinary and unconventional tactic used by Russian special forces in Kursk is also making headlines. While elite Russian troops navigated an abandoned gas pipeline to infiltrate Ukrainian defenses, traveling nearly 16 kilometers through a narrow 1.5-meter wide pipeline, while enduring extreme conditions for days. The maneuver allowed Russia to emerge undetected behind Ukrainian lines, launching a surprise attack. According to reports, the Russian forces crept through the pipeline, avoiding detection until they were in prime position to strike Ukraine. Now, this strategy worked. ከም ንሪኦ ዘለና ወላ እውን እቲ ወታደራዊ ታክቲክ ዝጥቀምሉ ዘለዉ ራሻ እውን እንትኾነ ናይ ብሓቂ ዘገርም ምዃኑ ጋዝ ፓይፕላይን ቱ ኣታክ በቲ ናይ ጋዝ ፓይፕላይን ኣብቲ ኩርስክ ሪጅን ኣብ ሓንቲ ከተማ ብኡ ዝሓልፍ ኣሎ
ስለዚህ በቲ ጋዝ ፓይፕላይን ገይሮም መፅኦም ኣብቲ ጥቃ ሰራዊት ናይ ዩክሬን መፅኦም መጥቃዕቲ ከም ዘካየዱ እዩ ዝንገር ዘሎ ስለዚ ከባቢ 16 ኪሎ ሜትር ኢና ንዛረብ ዘለና ብዙሕ ረቂቕ ስትራቴጂታት እዩ ዝጥቀም ዘሎ እዚ ኩናት እዚ ምክንያቱ ኣመና ከቢድ ኩናት እዩ ስለምንታይ ብፍጹም ክትንቀሳቀሰሉ ትኽእል ቦታ እውን ኣይኮነን እቲ ኩናት ብዓብዪ ብድሮናት እዩ ዝግበር እተን ድሮናት ከምዚ ሃመማ ዜን ዝብላው ዝኾነ ምንቅስቃስ ክሪኣ ከለዋ ኣብቲ ወታደር ትኺለን እየን ዝመፃ ኣብ ከምዚ ዓይነት ኩናት ብትሕቲ ምድሪ ከምዚ ዓይነት ናይ unconventional ወይ እውን ኖርማል ክትሓስቦ ዘይትኽእል ዓይነት ስትራቴጂ ምጥቃም ኣገዳሲ እዩ እዚ ድማ ወታደራዊ ብልሒ ዝበሃል ኣብዚ ኸትሪኡ ዓበይቲ ጀነራላትን መኮንናትን ከምዚ ዓይነት ስልቲ ክሓስቡ እንተኽኢሎም ጥራዮም ስለዚ በዚ ጋዝ ፓይፕላይን ገይሮም መፅኦም ኣብቲ ጥቆም ምስ ኮኑ ኣብቲ ጥቆም ኮይኖም መጥቃዕቲ ክፍንውሎም ከሎ ማለት እዩ እዚ ሃንደበትነት ይፈጥር ንፀላይ ድማ ኣብዘይ ወይ እውን መዋግእትኻ ኣብዘይ ትፅበየ ቦታ ከጥቃዕካ ተጀሚሩ እቲ ዝያዳ ዓወት ካብኡ እዩ ዝመፅእ ማለት እዩ ስለዚ ብዙሕ ናን ኮንቨንሽናል ሜቶድስ እውን ይጥቀሙ ከም ዘለዉ እዩ ዝንገር ኩሉ ነገር ተገርም እዩ to devastating effects, catching Ukrainian soldiers off guard and also accelerating Russia's advance. Although the Kremlin has not officially commented on this, the commander of Chechenya's Akhmat Special Forces reshared images of soldiers inside the pipeline on Telegram, hailing the operation as a major achievement. Images circulating on Russian Telegram channels, it showed Russian commandos wearing gas masks illuminated by headlamps, navigating through the dark and narrow passage. The pipeline in question was built during the Soviet era. It used to transport gas from western Siberia through Sudza into Ukraine until the start of this year when Kiev cut off all Russian gas transit. So the ወታደራዊ ስትራቴጂውን ነፍሱ ዝኻለ መገራም ክፈጥር ዝኽእል ኢና ንርኢ ዘለና because things are really becoming ፍሉይ ነገር ምርኣይ ኣብዚ ኩናት እዚ ንቡር እናኾነ እዩ ዝመፅእ ዘሎ ፍሉይ ነገር በቃ ኣገባብ ዝጥቀምሉ ኣፅዋር ይኹን ቴክኒካት ይኹን ስትራቴጂ ይኹን ስለዚ እዚ ኩናት እዚ ኣብ ለትሰይ ድሕሪ ካልኣይ ኩናት ዓለም እቲ ዝዓበየ ሞደርን ብቴክኖሎጂ ዝተሰነ ሞደርን ዋርፌር እዩ ዝበሃል ዓውደ ኩናት እቲ ዝረቐቐ ኣፅዋር እሞኻ ዝሓየለ ሰራዊት ዝበዝሐ ሰራዊት ዝሳተፎ ዘሎ ኩናት ዘሎ ምናልባት እዚ ክኸውን ዝኽእል ካልእ ኩሉ ማለት ኣፍጋኒስታን ገለገለ ክትብል ትኽእል ኢኻ እሱ ግን ናይ ጉሪላ ኩናት እዩ ነይሩ ክልተ ሰራዊት ፊት ንፊት ገጢሞም ዝዋግሉ ይነበሩ ካልእ ምናልባት ዝዓበየ ውግእ ክበሃል ዝኽእል ኣብ መንጎ ኤርትራን ኢትዮጵያን 98 ዝተኻየደ እዩ እዚኣ ክልተ ዓበይቲ ሃገራት ወታደራዊ ዓቕምናተን ፊት ንፊት ኣብ ግንባር መፅኡ ዝተዋግእ ማለት እዩ ስለዚ እቲ ናይ ብባድመ ዝጀመረ ካብ 98 ክሳብ 2000 ኣዝዩ ዓብዪ ኩናት እዩ ነይሩ ማለት ካልኦት ኩናት ክትሪኦም ከለኻ ክንዱ ዝኣክል ክልተ ሃገራት ሰራዊተን ፊት ንፊት ኣምፅአን ዝተዋግኣሉ ምናልባት ተሎ ንገሩኒ ዝረሳዕክዎ ክህሉ ይኽእል እዩ ግን ከምዚ ዓይነት ክልተ ሃገራት ፊት ንፊት ዝገጥማሉ ኩነታት ብዛሕትኡ ዘጋጥም ሽዑ እውን ኤርትራን ኢትዮጵያን ንሽም እዩ ተባሂሉ እምበር ኤርትራ ምስ ኢትዮጵያን ኩሎም እቶም ኣጀንዳ ብድሕሪያ ዝነበሩን እዩ ነርቱ ኩናት ልክዕ ከምዚ ሕጂ ራሻ ኣንጻር ኩሎም ሓምሳታት ዝኾኑ ብቐጥታተን ሃገራት ናይ ኔቶ ብምልአን ብተዘዋወረ ድማ መሻርክቲ ናይ ኣሜሪካ ብቐረባ ከባቢ 40-50 ሃገራት ብቐጥታ ወርሓዊ እናተሳተፋ እቲ ዩክሬን ጉዳይ ዝከታተላን ዝሕግዛን ከም ዘለዋ ፍለጡ ፖለቲካዊ ድማ ብማይ ዝቁፀረ ሃገራት ዝሕግዝኦ ዘሎ ማለት እዩ ስለዚ እዚ ታሪካዊ ፍጻሜ ወይ እውን ኩናት እውን ክንብሎ ንኽእል ኢና ከምኡ ዘብሎ ኩነታት ስለ ዘሎ ሕጂ ናብቲ ፖለቲካዊ ኩነታት ንመለስ ኣብዚ ንርአ Now, Secretary of State Marco Rubio is due to arrive in Saudi Arabia to discuss a peaceful end to Russia's war in Ukraine. Rubio will meet with top Ukrainian officials to gauge Kyiv's willingness to engage in peace talks. And joining us now is Republican Congressman Don Bacon of Nebraska. He sits on the Armed Services Committee. Congressman, thanks for coming on and sharing your time with us. So I want to dive right into it. Ukrainian President Zelensky will also be in Saudi Arabia, but is not expected to attend these talks. Do you believe the White House is sidelining Zelensky in this peace process? ሕጂ እንታይ እዩ ዝበሃል ዘለዎን ሚኒስትር ጉዳያት ወፃኢ ናይ ኣሜሪካ ኣብ ስዑድያ ኣትዮም ዘለውን ዝርክብ ድማ ምስ ራሽያ ንክራኸብ ከምኡ እውን ብዘለንስኪ እውን ብቐጥታ ክራኸብ ምዃናዊ ዝንገር ዘሎ እሱ ድማ ነቲ ዘሎ ኩነታት ንምፅጋን ድዩ ኔክስት ስቴፕ ድማ ነቲ ናይ ሚነራልስ ዲል ንምውዳእ ድዩ ዝተፈላለዩ ነገራት ክኸውን ይኽእል እዩ ብሓፈሻ እቲ ኩነታት እቲ ቀደም ሚኒስትር ጉዳያት ወፃኢ ናይ ኣሜሪካ በይ ዝመፅእ ነይሩ ትኽኢሉ ዩክሬን መፅኡ ኣብታ ኣከባቢ በቃ ኪቭ እዩ ዝጎይ ነይሩ
كابنا أمريكا حدا بوليتيكانيا ترايا بسبب دونالد ترامب كيف كيدو دلون السينما بتكونترات كفرم يلزو سددو سكات بست تريجري سكرتارنا أمريكا كاوز عايز يخون يقول ناي دونالد ترامب محدار اوكي سبيشال انفويس بال كيف كيلو قون كيدو نيرو كابتم منستر جاتو صاي يقول مسم كل خال زغونه قد ناب كيف زخده سبيل ناب يوكرين زخده سبيل سلازي ني زيلنسكي ابت زت سلام نخيساتف امريكا تصوتو زلا تمثل كما مثلا كان تايت قدايت ولا لازي سيناتور ناي ريبابليكانيو. It's a terrible mistake not to have the Ukrainian leader in the talks. We've seen the history of this. I remember when the Trump administration was negotiating with the Taliban without the Afghan government, that really weakened the Afghan government thereafter. And we could go all the way back to 1938 when Neville Chamberlain negotiated with Adolf Hitler. And they carved up the Czechoslovakia territory and basically demanded the Czechoslovakian leader give in to their demands, Hitler's and Chamberlain, the leader of Great Britain at the time. And then a year later, Germany took the rest of Czechoslovakia and invaded Poland. Ukraine is our ally. They want to be part of the West. Russia is our adversary. And it's time that this administration gets this in their brain. They're treating Putin with velvet gloves, and they're being harsh to our allies. And I got to tell you, I'm hearing from all over the world, but particularly lots of Republicans in Omaha who do not like what they see. So you believe it sounds like that the سنتايوم زبل زلو بحفشة دونالد ترامب محضراناتون زقبروا زلو قبول هيكونن يوكرين محازانايو مشاركتنايو ني يوكرين نقدامنا كنب زقبانا نساتهم قن يوكرين تقيتهم بس بوتين زقبروا زلو تاريخاو جيجايو قد محجاب تاريخ بستفل عليكم أقاط أميتات كيجنيرو وتسيتايا متسأنيو سلازي مس يوكرين قريب كام زرابن نيوكرين حقيسكا نيوكرين دقيفكا يا بسلام ناي سلام زتخيات زغل اتي ني يوكرين اتصقعكا نعا قريفكا مسراشا زقبر زلو حقبقب وتسيت كام تسايكونن ريبابليكان سيناتور سما حقوسات يكونون زلو بزكو دايزي سلازي تسنت دارقا ملو دقفني زلنسكن يوكرين زهب زنبريو انصار دونالد ترامب مخات شجر سلاد فترجن كم قبري كل نيم زلو سلازي أجين السنة ريبابليكانسون حقوسات كم زي كون بزيز جبر زلو كونتات يزقل الله زلو مالتي. Trump administration is just being too conciliatory towards Russia right now and sort of walking away from its legacy of being the leader of the free world. We are the leader of the free world, but right now, many countries are questioning, are we still the leader of the free world? We may be the most powerful country in the world. We were the leader of the free world, but it appears to many leaders and people all over, to include Republicans in Nebraska, that this administration is walking away from that legacy that was built by Ike Eisenhower and all these presidents, and really a capstone of Ronald Reagan, peace through strength, and building these close alliances. And we are undermining that legacy right now. I'm not interested in a foreign policy that is totally built on realism or transactionalism, where it's just, what do we have in it for us? I believe in having a foreign policy that's a mix of realism, protecting our country, and idealism, where we're the leaders standing for freedom, free markets, rule of law. And we gotta be clear-eyed, but also have moral clarity. Putin invaded Ukraine. He's murdered all of his political opponents. He tried to kill a previous Ukrainian prime minister. He's bombing cities. He's ramped up the bombing of cities since President كابتري ود لهم اب بوتين خيط كلوت ملحسهم كايدي يبلون دليتهم يمزولو دليتهم كفردوك تعرفوا كلمليهم كفتنوز دليوجن if you listen to Vladimir Putin more reasonable مراحي كاملو ميرابا عالم لوجيك تختيلو دزارب كل زقبرو دما مخنيات بزلو من قد زاربن زقبر سقم تدما بمولو عندرانا امريكا ناينيتو نمقطع تجديدهم زقبرو وزنبرو بتدقاق مدمان أوروبا أمريكان زلم من زنبرا نزقو دايزي أو خي وسدوه وطبعا تمسوهم سي أوروبا سلطة ما زقو دايزينا كم زق خي دليت هاي نبرون يقداس تعبيتو من لنانا تومن سرك الرقاق تزلي زقو برويو جي تقمتيلو دونالد ترامب نبوتين كتقف كله نتكون تتقل سلطة الردوت راي نبوتين سلطة فتوى يكون زقوينات زي ناينيتو نا أوروبان نا أمريكان دراما مخان تردي والله زيوم كم زي ويزبلو زلو دما أكال نايتي كابل تاعت وارم كوينات زرب حزلو سبا سلازغونو بتكوينات نكقتل سلز دلي ترامبر نتكوينات تقبلو بلان سلازلو ما يكونن تزلوهم قدم بوتين قدم دونالد ترامب 3 عامت اني هم نيروين تطو مبلو تطو قبلو مدب زلوهم دلي زلوهم نسراشا زغون زرب ايدلونيوم سلنتاي زرب تغيركات كوينات تطو قبلي بزي نراشا كاين زاربا نابلكا اسوارنا جلبكا نتكوينات تناوح سلازي من يخسب تم اسوار دشتو يخزب من يخسر كل عالم يخسر مال
ስለዚህ እዚኣቶም ሕጂ ተመሊሶም ነቲ ዶናልድ ትራምፕ ዝኸዶ ዘሎ ነቲ ኩናት ጠጠው ከብል ዝኽእል መንገዲ እዚ ጌጋዩ ንዩክሬን ክሕግዛ ክኽእል ኣሎ ንዩክሬን ሓጊዝኩም እንታይ ውፅኢት ኣምፂኹም እዩ ትሕቶ መልሲ እኮ ይብሎም ንዩክሬን ሓጊዝኩም 2 ዓመትን ፍርቓን 3 ዓመት ኦልሞስ ሓጊዝኩም ቢልዮንስ ይኩማ እንታይ ውፅኢት ኣምፂኹም ተልካዮም ናቲንግ ማዓሰብ መይቲ ብክልቲ ወገን ማለት ስለዚ ኣገይ ነቲ ናይ ዶናልድ ትራምፕ ኣካይዳ ክጥምዝዝዎን ንድሕሪት ክመልስዎን ዝደልዩ ብዙሓት እዮም ግን ከም ውፅኢቱ ድማ ብዙሕ ፍልሊ የጋጥም ከም ዘሎ ድማ ብስምዑ Ian Bremmer here, and a quick take to kick off your week. Marco Rubio heading to Saudi Arabia to talk with the Ukrainians. That's clearly the most important of a lot of moving parts geopolitically in the world right now. I say that because so much of what the Americans decide to do and not do with the Ukrainians is going to have massive impact on the transatlantic relationship, on NATO, on U.S.-Europe relations, and on the nature of what has been the most important collective security arrangement in the world. So ti America tkhdo zalla mangadi ወይ ውን ምሕዳር ናይ ዶናልድ ትራምፕ ዝኸዶ ዘሎ መንገዲ ዝወስዶ ዘሎ ስግምትን ዝገጥፎ ዘሎ ነገራትን ኣብቲ ናይ ኔቶ ወይ ውን ትራንስአትላንቲክ አላያንስ ብሎት ናይ ኔቶ አላያንስ ኣመንጎ ኤውሮፓን ኣሜሪካን ዘሎ ዓብዪ ፅልዋ ክህልዎ ከም ዝኾነ ምርዳእ የድሊ ይብላ ኣሎ ኣሜሪካ ትኸዶ ዘላ ኣብዚ እዋን እዚ መንገዲ ነቶም መሻርክትናታ ኣመና ፅልዋ ገይርሎም ከም ዘለዎን ምስ ኣሜሪካ ተረጋጊኦም ተኣማሚኖም ንክኸዱ ከቢድ ብድሆ ይፍጠር ከም ዘሎ እዩ ዝንገር ዘሎ so at the end of the day እቲ ተፈጢሩ ዘሎ ጋፕ ብኸመይ መንገዲ ክሽፈን ይኽእል ብኸመይ ከፅብዎ ይኽእሉ ዝኾነ ይኹን ነታ መንጎም ዘሎ ጋፕ ከፅብብ ዝኽእል ስጉምቲ ድማ ንርኢ ኣለና ኤውሮፓን ኣሜሪካን ኣብ ከምዚ ደረጃ ምትፍናን በፂሕና ኣለዋ ንብል ኣለና ገና ግን ኣሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ ንኤውሮፓ ታሪፍ እውን ኣይሃረማን ኣሎ እዚ ታሪፍ ዝበሃል ድማ ክመፅእ ስለዚ እቲ ኩነታት ክሳዕ ክንደይ ኣብ መንጎም ዘሎ ጋፕ ክገፍዕ ከም ዝኽእል ኢና ንርኢ ዘለና ኣሜሪካ ድማ ኣንቂዳቶ ዘላ ምስ ኤውሮፓ ክደናገፁ መደብ ዘለዎም ኣይመስሉን እዮም ጠቕላላ ንኤውሮፓ ኣጓኒኻ ክትከይድ ኣለካ እቲ ምፅልላ ኣበይ በፂሑ ከም ዘሎ እዚኣ ሓዳሽ ትማሊ ዘጋጠመት እያ ኩነታት ስምዕዋ እስከዚኣ እዚ ትሪእዎ ዘለኹም ኢሎን ማስክ እዩ እንታይ ኣጋጢሙ ነይሩ ኢሎን ማስክ ኤክስ ወይ ውን እቲ ትዊተር ዝበሃል ዝነበረ ሕጂ ድማ ኤክስ ዝበሃል ዘሎ ሓደ ዓብዪ ሳይበር ኣታክ መጥቃዕቲ ኣጋጢሞ ከም ዝነበረ እዚ መጥቃዕቲ እዚ እስከ ካበይ ዝተበገሰ ኢልዎ ኢሎን ማስክ ካብ ዩክሬን ዝተበገሰ ምዃኑ ኢሎን ማስክ ማለት ናብ ዶናልድ ትራምፕ ዝቐረበ ዓብ ፅልዋ ዘለዎ ብፍላይ ድማ ነቲ ሓገዝን ገለመለን ኣብ በቲ ዶጅ ዝበሃል ዘሎ ዓብ ፅልዋ ዘለዎ ፐርሶናሊቲ ሃብታም እዩ ኣብ ሚድያ ዓብ ፅልዋ ዘለዎ ስለዚ ኣብ ፖለቲካ ኣሜሪካ ኣመና ዓብ ፅልዋ ዘለዎ ሰብ እዩ ኣብዚ እዋን ኢሎን ማስክ ኣብ ልዕሊ እቲ ኤክስ ዝበሃል ድማ ንዝበዝሑ ሰባት ናይ ዶናልድ ትራምፕ ቤዝ ዝጥቀምሉ ሚድያ ማለት ኣብ ልዕሊኡ ዝግበር መጥቃዕቲ ኣብ ልዕሊ ፍሪ ስፒች ወይ ውን ሰብ ናፃ ሓሳብ ዝገልፀሉ ቦታ ዝግበር መጥቃዕቲ ስለ ዝኾነ ሰብ ብቐሊሉ ክሪኦ ዝኽእል ኣይኮነን ስለዚ ኣብ ቀረባ ዝገብሮ ኢንተርቪው እቲ ተገይሩ ዝነበረ መጥቃዕቲ ከቢድ ምዃኑ ነቲ ኣብ ብቴሌፎን ክንቀሳቀስ ከም ዘይክእል ከም ዝገበሮን ሰዓታት ስቲል እውን ብትክክል ከም ዘይፈለጥዎ ክነግር ከሎ እቲ መጥቃዕቲ ግን ካብ አይፒ ኣድረስ ዝበሃል ኣሎ ካብ ዩክሬን ዝተበገሰ ከም ዝነበረ ኣመና ኮኦርዲኔትድ ዝኾነ ገጅፍን ብዝተዋሃደ መንገዲ ዝተቐናበረ መጥቃዕቲ ምዃኑ እዩ ዝነግር ዘሎ ስለዚ ከቢድ መጥቃዕቲ ከም ዝነበረ ቀፂሉ ድማ ኣብ ምስቲ መራሕቲ ናይ ኤውሮፓ ዝኸዶ ዘሎ ኩነታት እውን ርኢና ነርና ስለዚ ነቲ ስታርሊንክ ስለ ዝሃቦም ብዛዕባ እቲ ናይ ስታርሊንክ ንሪኦ ዝነበርና ድራማ ወሲኽካ ድማ ኣብ ልዕሊ ካምፓኒታት ናይ ኢሎን ማስክ ዋላ እቲ ተስላ እውን ብዙሕ ሽግር የጋጥሞ ከም ዘሎ መኻይን ናይ ተስላ ዲለርስ ናይ ተስላ ሓዊ ይህረማን ሓደጋታት የጋጥመን ከም ዘለውን ሰባት ድማ ናይ ኢሎን ማስክ ተስላ መኪና ንክገዙ ኣመና ስክፍታን ስግኣትን ይፈጥረሎም ከም ዘለውን ብኡ መጠን ድማ ሰብ መኪና ምግዛእ ይናገደፎ ይኸይድ ከም ዘሎ እታ ካምፓኒ ድማ ዓብ ፅልዋ ኣጋጢሞ ከም ዘሎ ንርኢ ኣለና ስለዚ ኣብ ልዕሊኡ ድማ ሳይበር ኣታክስ ንሪኦ ዘለና ሳቦታጅ ንምግባር ንኢሎን ማስክ ድሕሪት ንምምላስ ብዝተወደበ መንገዲ ብኩሉ መንገዲ መጥቃዕቲ ንርኢ ኣለና እዚ ከዓ ደፍነትሊ ኢሎን ማስክ ኣብ ስታክ ማርኬት ዝምርኮስ እዩ ዘሎ ስታክ ማርኬት ንታሕቲ ኸይድ ስለ ዘሎ ነቲ ቁጠባ ናቱ ዋላ ነቲ ቢዝነስስ ናቱ ዓብ ፅልዋ ክህልዎ ከም ዝኽእል ኢና ንርዳእ ዘለና እዚ ከዓ ብመንገዲ ናይቲ ቤዝ ናይ ዶናልድ ትራምፕ እውን ቅቡል ክኸውን ስለ ዘይክእል ሽግር ክፈጥር ዝኽእል ፀገም ክፈጥር ዝኽእል ምዃኑ ኢና ንርኢ ዘለና
ኣብዚ ኢንተርቪው እዚ ድማ bring ተዛሪቡ down the X system with the cyber attack to what happened. But there was a massive cyber attack to try to bring down the X system with IP addresses originating in the Ukraine area. ስለዚ እቲ መጥቃዕቲ ናብ ኤክስ ኣጋጠመ ካብ ዩክሬን ኤርያ ዝብገስ ምዃኑ እዩ ዝንገር ዘሎ ስለዚ ኣብ መንጎ ዩክሬን ምናልባት ዶናልድ ትራምፕ ክሃርምቶ ዘይከኣሉ ንኢሎን ማስክ ካምፓኒታት ናቱ ንምሕራም ይጥቀሙ ከም ዘለዉ እቲ ኣታክ ናይ ሳይበር ድማ ካብ ዩክሬን ዝተበገሰ ምዃኑ እዩ ዝንገር ዘሎ ኢትስ ቨሪ ቨሪ ክሪቲካል ታይም እቲ ተበፂሑ ዘሎ ፍልልይ ኣብ መንጎ እዚኦም ሓይልታት ቀሊል ክኸውን ከም ዘይኮነ ድማ ኢና ንርኢ ዘለና ተመሊስና ኣብታ ንሪኦ ፀናሕና ንመለስ ንዑ ፅቡቅ ጌርና ንሪኦ experiencing crisis. It's very clear that the Ukrainians, as Trump says, lacks the cards. And so the outcome is going to be determined largely by countries outside of Ukraine, not just the willingness and the capacity of the Ukrainians themselves to continue to fight. The United States, on the one hand, is pushing the Europeans to do a lot more in terms of providing economic support, providing military support, and having a security backstop for a post ceasefire environment that the Americans are not prepared to participate in now. እንታይ ዝብል ዘሎ ዶናልድ ትራምፕ ከም ብዙሕ ግዜ ዝገልፆ ሓቅነት እውን ዘለዎ ዩክሬን ብዘይ ሓገዝ ዋላ ጀጋኑ እንትኾኑ ተቃለስቲ እንትኾኑ ብዘይ ሓገዝ ናይ ኣሜሪካን ኤውሮፓን ዝኾነ ነገር ክገብር ከም ዘይክእል ምርጫታት ከም ዘይብላን ዝኾነ ካርታት እውን ከም ዘይብላ ርዱ እዩ ይብላ ኣሎ በንጻሩ እቲ ኤውሮፓ ድማ ንኤውሮፓ ተጓንዮ ተለኻ ተኣልዮ ተለኻ ትንፅሎ ተለኻ ነቲ ቀፃልነት ሴኪሪቲ ናይ ዩክሬን ዝምልከት ኤውሮፓ ክስከመልካ ወይ ክገብረልካ ትደልለኻ ስለዚ ኮንትራዲክሽን ተፃራሪ ኣካይዳ ስለ ትመርፅ ዘለኻ ከቢድ እዩ ክኸውን እዚ ናበይ ገፁ ክኸይድ ይኽእል ዝብል ዘረባ ኢና ንሰምዕ ዘለና ኣብ መወዳእታ እንድሕርኒ ነቶም ክሕግዙኻ ዝደልዩ ተጓንዮም እንተለኻ ነቲ መዋገእትኻ ዝነበረ ትጠልም እንተለኻ ፑቲን እምቢ እንድሕር ኢሉካ ወይ እውን ኣይሰማምዓ እንተኢልካሲ እንታይ ክትገብር ትኽእል ናበይ ገፅካ ክትምለስ ትኽእል እዩ ትሕቶ ኣይ ዶንት ቲንክ ኣብ ርእሲ ናይ ዶናልድ ትራምፕ ናብ ጉዳይ ናይ ዩክሬን ተመሊስካ ከም ብሓድሽ ኩናት ንክትገብር ምናልባት ቶቦ ክገብር ዝኽእል እንተኮይኑ ምናልባት ፑቲን እንተፀሪፍዎ ወይ እንተኒዕቕዎ ወይ ገለ ነገር ፐርሶናል ኣታክ ተጋጢሞ እንተደይኮይኑ ኣንፃር ራሻ ተበሊሱ ክገብር ኣይክእልን ኢልካ ትዛረበሉ ይኮነን ዶናልድ ትራምፕ ዝእመን መራሒ ይኮነን If all of that happens, and of course that's a big if, but certainly the Europeans are moving in that direction, then the interesting point is the Americans aren't going to determine the outcome, right? In the sense that the ultimate ceasefire terms will be driven not by the United States, who's basically saying we're washing our hands of it, but instead by the Europeans and the Ukrainians in concert with Russia. And first of all, that's analogous to what's been happening in the Middle East. Everybody remembers that Trump So ብሓፈሻ ኣብ መወዳእታ ንኤውሮፓን ንዩክሬንን ድሕረ ነፂልካ ንኣሜሪካ ክዓውታ ዝኽእል ፖሊሲ ከም ዘይኮነ እዩ ዝነግር ዘሎ Launching attacks on multiple fronts. Overnight, there was a major drone attack. At least 13 Ukrainian regions were targeted. Kiev says it has shot down 130 drones. And this is in the meeting with the US officials tomorrow, ties with the US. Ukraine's President Volodymyr Zelensky is also in Riyadh. He's meeting Mohammed bin Salman today, the Crown Prince of Saudi Arabia. But Zelensky will not attend the meeting with the US officials tomorrow. He will leave after his conversation with MBS today. In the meeting with the Americans, Zelensky's chief of staff will represent him. On the other side will be Marco Rubio, the US Secretary. So, ከም ንሪኦ ዘለና እቲ ጉዳይ ኣመና ተነቃፍ እናኾነ ስለ ዝኸይድ ዘሎ ብኩሉ ትንክፍ ከብለልኩም እየ its territory. And according to open source military maps, Ukrainian forces in Kursk are nearly encircled, a situation that former Russian President Dmitry Medvedev described in a post on Telegram as a smoking cauldron that is about to be sealed shut. Remember last August, Ukraine seized around 1,300 square kilometers of Russia's President needs more than just the minerals deal in order to move forward with giving back, the aid, the intelligence sharing with Ukraine. So, listen, this all heads to Saudi Arabia this week. Top U.S. And Ukrainian officials are going to be there negotiating. What would you need to see to expect or to call that a success? ብሓፈሻ እቲ ናይ ኣሜሪካ ፖለቲካል ክላስ እቲ ሰነድ ዝበሃል ዳርጋ ዋላት ሪፐብሊካን ነቲ ዶናልድ ትራምፕ ዝኸዶ ዘሎ ሙሉእ ብምሉእ ይድግፍዎ የለውን ግን ኣንጻር ዶናልድ ትራምፕ ምዝራብ ድማ ፖለቲካል ሱሳይድ ይበሃል ፖለቲካዊ ነፍሲ ቅትለ ስለ ዝኾነ ኣፍካ ሒዝካ ትምጥራይ ምክንያቱ ዶናልድ ትራምፕ ደገፍ ናይ ህዝቢ ኣለዎ እዞም ፖለቲከኛታት ያቶም ደገፍ ናይ ህዝቢ የብሎምን ለያቡ
ናይ ኩናት ጎስጎስ ትንበር ንህዝቢ ኣሜሪካ የርብሑ እዮም ዝብል እምነት የብሎም ኣብ ሪፐብሊካን ስለዚ ኣብ ጎኒ ዶናልድ ትራምፕ ኮይኖም ተጣቂዖም ጥራይ ክብሪ ክወሃቦም ዝኽእል ኣንጻር ዶናልድ ትራምፕ ክኸዱ ተጀሚሮም እታ ኩርሲናቶም ክረኽቧ ከም ዘይክእሉ ይፈልጡ እዮም በዓል እዚ ብጀካ ኩናት ካልእ ቋንቋ ስለ ዘይብሎም ተኣማንነት የብሎምን በዚ ኮይኑ በቲ እቲ ኩነታት ሴንሲቲቭን ቀልጢፍ እናተቀያየረን ዝኸይድ ዘሎ ኩነታት ኢና ንርኢ ዘለና እቲ ፖለቲካል ክላስ ኣብ ኤውሮፓ ዘሎ ይኹን ኣብ ኣሜሪካ ዳርጋ ብዝተወደበ ክንብለይ ንኽእል ኢና ግን ብዘገምታ ኣንጻር ዶናልድ ትራምፕ ክንቀሳቐስ ንርኢ ኣለና ምስ ራሽያ ምስ ፑቲን ዘለዎ ዝምድና ድማ ከፀልሎም ደልዮም ዘለውን ዶናልድ ትራምፕ ድማ ንዓታቶም ክሰምዕ ሸውሃት ዘለዎ መራሒ ይኮነን ኣብዚ እዋን እዚ ነዚ ኩሉ ኣብ ግምት ብምእታዊ ድማ ሓድሽ መድረክ ተኣትዩሎም ናብ ሓድሽ መድረክ ንኸይድ ኣለና ኣብ ሓድሽ መድረክ በፂሕና ኣለና ክበሃል ከሎ ነዚ ኣብ ግምት ዘእተወ እዩ ንሕና ድማ ነቲ ዘሎ መድረክ እናንበብና ክንርዳእሉ ንኽእል ክሕግዝ ዝኽእል እዩ ዝበልና ሕሰና ንቕርብ ዘለና ናይ ሎም ኣርእስቲ ኣብዚ ክፍትንየ ኣብዚ ኩድየ ላይክ ምግባር ሰፖርት ምግባር ሰብስክራይብ ምግባር ሼር ምግባር ኣገዳሲ እዩ ኮሜንት ፀሓፍ እናበልኩ ኣብዚ ኩድየ ድሓን ኮኑ ፀፅብቑ ቻው